Hello loite ho, tuni hin thilha thusim khat ana sei u hite. Hiche film hi Korean film ahin, a film min chu ahile The Red Shoes akiti. Hiche film a hin numei khat railway station a aumna a kengkoh san khat amun, hiche kengkoh chu ahin kichoi in, in lama ahung kile tai. Abana ipi soh em ti chu abana ana ngai kit tau hite. Hiche kengkoh hin choinu in a in a kengkoh san akoi a kona athilto ho le thilsoh ho chu ina sei dingu ahi. Thusim chu ana pan pai tau hite. A film kipat a chun railway station a numei khat akimun, ama hin aloinu anga dan ahile akilom e. Hiche pettah chun railway station a umnu chun kengkoh pink color chu amu tai. Aman jong kengkoh chu adei behseh jeh in koima dong louvin ana kibu tan ahi. Phat chomkhat jouvin railway station a ana um masanu in aloinu ana nganu chu ahung lhung tai. Hichun aloinu jong chun kengkoh chu adei jeh in amani loicha kikah a kinahna ana soh in kengkoh chu ana kichu lhon e. Hichun khatnu chun kengkoh chu ahin lahpeh in kengkoh chu ahin kibu in ahung phei tai. Hiche kengkoh akibu a pat a ahung pheina a chun anunga mi khat in ahin jui dan in ana hekit tan ahi. Kengkoh san kibunu kom langa chun thil khat leng dan in ahung umin, hichun ama tol a alhu tai. Chomkhat jouvin akeng chu aven ahile akeng teni chu ana tanin thi ana long tai. Hichun ama jong hapeng in apeng in akap jing tan ahi. Chujouvin scene ahung kikhel in, inko khat ahung kimui. Hiche lai chun nupa ni, ajipa min chu Sam ahin, ajinu min chu Lily ahi. Chule achanu min chu Sonny ana hi. Breakfast akichai chun Lily in achanu Sonny chu school a kai dingin school bus a aga thahdoh tai. Chujouvin Lily le ajipa chu natohna lang ding mun jonin ache lhon e. Hiche laiya ihetdoh thei khat u chu Sam in ajinu Lily hi ana deilou ahi. Chuin Sam in ajinu Lily koma, ichanu hon Sonny chu phaten vesuiyin, ahung let teng lamthem tah khat hisah ding ahi, tin asei tai. Ajing nikhon Lily in achanu Sonny nungjui ding atin ahile, vangset umtah in hiche pettah chun accident neokhat ana um jeh chun Lily chun achanu nung chu ana jui jou tapoi. Phat chomkhat jouvin Lily in achanu chu ahol kit tan ahile ana mu jou pon ahi. Lily jong alunggim behseh in in langa ahung kilen ahile, insunga chun ajipa chu numei khat toh ana lupbom chu amu phatnin ama jong alung ahang lheh jing tai. Hiche pettah chun Sonny in ahung lhung e. Lily in thil umdan thilsoh ho chu alung anat behseh jeh chun, hiche lai in chu ahin dalha lhonin achanu ahin kipuiyin in choma chen ding ati tai. Achenna ding hon in chu anen jeh in Lily in ahin sutheng pan tan ahi. Lily in light bulb akhelna a light bulb chu ahung keh in Lily in amit ana kisuhkhah e. Lily in amit akisuhkhah jeh chun aloinu Kim koma ahungin ahung kivetsah tai. Lily jong hi doctor khat ana hi dan ahi. Ajipa Sam toh akikhen jouva kipat a hi ama hin clinic khat hon ding ti hi ahi. Lily jong in kile ding atin subway a metro anga laitah in kengkoh pink color chu amu tai. Hichun aman jong kengkoh chu amu mun adei behseh jeh in in langa ahin kipoh tai. Lily jong in alhunin kengkoh chu akite tai. Hichun scene neokhat ahung kimun, lam kitetna ahin numei khat in hiche kengkoh chu akibun, aning lang khat a numei khat hin hiche kengkoh san kibunu chu aven ana engse lheh jenge. Anun kengkoh akite laitah chun Sonny anu kom langa ahungin, Henu, ken jong hiche kengkoh san chu kakite nome, atile anun, Chapang, ipi kengkoh san ham, tin ason lhu tai. Kengkoh san jeh chun amani nucha kikah a boina neocha cha ahung um pan tan ahi. Kengkoh jeh a anu in achanu ana sot lhuh chu igel le lungdon jong aum lheh e. Ajing nikhon Joe kiti Lily in clinic ahonna dinga ana tohbompi ding pa chun akimuto lhonin amani jong akideicha danin aum lhon e. Alangkhat langa Sonny chu achanga in a aum jeh in anu kengkoh san chu aladoh in akite tan ahile, adei dan dan chu aseiji jong ahetapoi. Lungdon umtah khat chu ahile, Sonny in ama sanga len kengkoh khat akibu chu amachamin ahung neovin Sonny dingin akitoh chet tai. Hiche nilhah chun Lily in Joe chu ankong sohkhom dingin in a ahin pui e. Hichun Sonny chu anu chunga alunghangin, Ibola kapa nadalhah hitam, tin asei e. Tunin kapa hiche lai muna ahung e ti thu hi Lily in ajah doh doh chun achanu Sonny chunga chun alunghang tai. Joe in Lily chu ahin dongin, Ipi boi ham, ipi thu um ham, atile, Lily chun Joe koma ajou ana seiyin, kajipa toh kakikhen ahitai anati. Joe in jong kengkoh san amu mu a chun hoi ana sah lheh jengin, pasal ahi vanga chun, hiche kengkoh hi agonna khat aume tia lungthima ana sei e. Phat chomkhat ana che tan, Lily umchan le hindan chu ana kikhel tai. Lily in amanga hin nupa ni athisa jong chu ana mun ahi. Chujongle Lily in achanu Sonny keng akitan chu amangseh in amu jing tai. Hiche jeh chun Lily hi aphatseh le kichatnan alo dim jinge. Nikhat Doctor Kim, Lily loinu hi Lily koma ahung tai. Doctor Kim le Lily akihou pet lhon hin Kim hin kengkoh san chu ana mun adei behseh jeh chun batsuh in Lily koma chun hiche kengkoh hi neipe tan tin asei tai. Kim in kengkoh san hitia athum vanga chun Lily ana nom pon, ahivangin Kim chun Lily hetlou kah in kengkoh san chu ahin kibodoh in, in chu ahin dalha tai. Kim lampia ahungna a mou form khat glass sunga kikoi chu akimui. Hichun ipi ham kihelou khat in Kim chu ana sonin glass sena a chun ana nei tai. Hichun glass jong chu atal deh in athang deh jeng tai. Hiche laiya glass athang deh ho chun Kim keng chu ana tanpeh tan ahi. Kim jong hiche lai muna chun ahinkho ana bei tai. Police hon ama hi ipi ti thi a ipi jeh ham ti hetdohna thei dingin Lily jong chu police station a akihoupi dingin ana kou uve. Lungdon le tijat umtah khat chu Kim athina muna chun kengkoh san chu umlouvin Lily te in langa kengkoh san chu ana le um kit e. Thil akholnauva chun Lily in hiche ho tobang thilsoh hi kum 60 masangin jong ana ume ti hi ahin hetai. Lily in ahung lhunin achanu in kengkoh san chu ana kichoiyin, anu in lahpeh ding ati vanga chun lahpeh jou ahilou phatna chun achanu chu avo in kengkoh san chu ahin choiyin agale mang tai. Phat chomkhat jouvin Lily in ahung kilen ahile achanu in kengkoh san ana kibu a lupna chunga akichip chu agamudoh e. Hiche phat chun Lily jong chu achanu chunga alunghang lheh jeng tai. Lily jong achanu chunga alunghan lheh jeh chun pho ding atin ahile hiche pettah chun Sonny kenga konin thisan tampi tah ahung longin, hiche jeh a chun apetpet in anu chu ahunin athimil lhon tan ahi. Lily ahung khahdoh in achanu chu hospital a ana um e, hichun achanu chun kengkoh san akichoi chu anu chun agamudoh tai. Lily jong alunghan behseh jeh in kengkoh chu tolsenan anei tan ahi. Joe in Lily chu mun choma ahin puiyin lim khat avetsah tai. Lim a chun numei khat in kengkoh san chu akichoi e. Hiche lai lim chu ivetna ahile kum 60 langpi ana che tan ahi. Kengkoh san jeh a thilto ho chu Lily agim behseh phatna chun hiche kengkoh chungchang kholdoh ding lung ahin gel tai. Hitia Lily in kengkoh san chungchang akhol laitah hin building khat chunga cheng tehsepi koma chun agache kha tai. Hiche tehsepi chun kengkoh san amu mu chun akicha lheh jenge. Lily in kengkoh san chungchang chu ahet nom tan jeh chun tehsepi chu avel vel in ana dong dong jeng tai. Lily in ahadoh val jeh a chun tehsepi jong chun ahin seipeh tan ahi. Tehsepi in thusim chu ahin sei pan tai. Kum 60 masangin Oki kiti lamthem numei khat koma hin soh in kana pange. Oki kitinu hin Gaiko kiti lamthem numei khat nu chu ana otcha lheh jenge. Nikhat Gaiko adongmapan kengkoh san ana pen, hiche chu alangkhat a Oki in kengkoh chu adeiyin ana engsetpi kit tai. Hichun Oki in kengkoh san chu aven ama hi ding anom lheh jeng tan ahi. Nikhat theater a Oki le Gaiko dongmapa ana lup bom chu Gaiko in agamudoh tai. Hichun Gaiko dongmapa in Gaiko koma nei ngaidam in ti sei dingin Gaiko chu ahin del e. Gaiko le adongmapa umchan chu Oki in aven alunghan val behseh jeh chun Gaiko chu hiche lai mun a chun ana thatdoh tai. Oki in Gaiko atha chu koiman ahetdoh lou le amatdoh theina lou dingin Oki in Gaiko thilong chu gamla a vui dingin ahin pophei tai. Chebou chu hilouvin Oki in Gaiko avui masanga chun akeng jong ana tanpeh in kengkoh san jong chu ana lahpeh e. Oki in koimachan heponte tia lung ana gel chu aning langkhat a Oki sohnu tehsepi chun thil jouse chu ahen amuchen tan ahi. Oki le Gaiko dongmapa akichen nihon a chun Gaiko lhagao in adongmapa le Oki chu ana khailih in melsetah in ana that e. Tehsepi in Lily koma chun gihna anei in, hiche kengkoh san kibu jouse chu Gaiko lhagaovin atha ding ahi tin aseipeh tai. Hiche jeh chun kengkoh san chu Gaiko peh ding ahi tin Tehsepi chun aseibe. Chujouvin Lily jong Gaiko kivuina langa chun ahung phei in, athilong chu alaidoh uvin, coffin khat a ahetpeh uvin, kengkoh jong chu ape in, lhahna khat jong ana nei tauve. Lily in Gaiko kengkoh apehdoh phat na chun, tua vang hin kengkoh kipedoh ahitan, imacha ti taponte ati. Chujouvin phat chomkhat chu ima ana tipoi. Nikhat Lily chu Joe kimupi dingin akoma agachen ahileh, Joe chu kihoupi thei ana hipon ahi. Ajeh chu Joe hin Lily sanga thil jouse hi ana het ahitai. Hiche thilsoh chu ahileh, Lily in ajipa hi kikhenpi louva ama hin ana tha ahi. Hiche thu hi Joe in Lily koma asei phat in Lily chu angol leuvin alunghang lheh jeng tai. Chujouvin Lily in adongmapa chu a-in muna chun ana that peipei jeng tai. Phat chomkhat jouvin Lily chu achanu kom jonin lunghang tah in achen ahileh, achanu jong chu anu akichat jeh in subway lang jonin ahung jam tai. Hichun Lily in achanu Sonny chu tha ding atin, ahivangin ana that ngampoi. Ajeh chu hiche thil kibol ho jouse chu Gaiko lhagaovin ana bol ahi. Hichun Sonny in kengkoh san chu akhut a ana kichoi kit e. Chomkhat jouvin Gaiko lhagao le Lily chu akihou lhon tai. Hichun Lily in Gaiko lhagao koma chun, nakengkoh nakipe ta a, ipi ham keiho chunga nangaichat? Ipi jeh a keiho hi neijui lele uva hibanga hi neigimbol u ham tin adongin ahi. Gaiko lhagao chun Lily chu ahin donbut in hiti hin ahin sei e. Kei kathi jouva khang aban kit a hi Lily nang nahung pen ahi tin Gaiko lhagao chun asei e. Chule Lily in mi atha ho jong hi Gaiko lhagaovin abol hilouva ama hin ana tha ahi. Hiche pettah chun hetman lou kah in screen chu ahung vom in Lily hapen a apen gin chu akijan thusim chu akichai tai. Chujouvin achaina keiyin Sonny chu ahung kimun akoma kengkoh san aum chu akimui. Ahivangin chapangnu hi Sonny hilouvin asungin Gaiko lhagao chu alut tai. Tunia thilha thusim iseiu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ding katahsan e. Hiche jeh chun ana kingaidam utin ana kihethem to cheh ute. Aban video teng thusim ngaitah pumin damselin ana kimuto kit tau hite.